Ewe, my country people o. Ah, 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 this is bad. This is not good at all. Yo, yo, yo did not see this coming. Yo, yo, yo was not expecting this at all. In fact, this one shock you. Like, this is a bomb. This is a bomb that you never expected. Ewo, wetin dey happen? Wahala dey o. There is a problem. Judy Austin family, or can I say his mother, they want to throw you in and they want to remove themselves. They want to throw you for inside hole. They remove themselves for the matter. Because right now, the way the matter dey go, him dey talk say he no know wetin dey happen. They no know one, they no know two. That means Judy Ekwensu mother, e dey remove himself for anything wey e concern you. Na lie o, Judy Ekwensu. You lie. You cannot remove yourself for anything wey e concern you, because you follow. You follow chop the money. You follow enjoy the money. So we no gree. You cannot remove yourself just like that. My country people, before we go enter inside this matter, I greet and I salute all of una according to your time and location. You are all welcome back to our Facebook and YouTube page. My country people, it's not a small matter. It is a very big matter. They say, who no go, he no know. Na who go, na him know. Wetin dey happen now, you, e no believe am. But I go tell una wetin Judy Austin dey tell you. Say, hey, calm down o. Don't listen to wetin the woman dey talk. Because you know say the woman no well. Na you come say, wetin you dey talk? Your mama well. She know wetin she dey talk. So share this video, comment and like. My country people, abeg make una sit down. Make you for see wetin person e dey do person. Wetin human being dey do their fellow human beings. This one na we dey call Bonsha. The place where Juju Ekwensu im mama dey go dig her go, when e backfire, wey dem for catch am, e go put im hand for where im hand no reach. E go do something wey e no fit do. According to the information, they say somebody call for abroad. He needs somebody to do something for am. So people come refer Mama Juju Ekwensu the gold digger to am. Say na this person, na he go fit do this thing for you. So the person come send money, make Mama Juju Ekwensu, make e take do the thing. Wetin be this thing so? God. Juju. And the juju lead to do some kind ritual wey be say e no be here o. Now, how the matter take happen now? Mama Judy Ekwensu carry out the operation. He carry out the matter. Take the thing dey waka, dey go kurukele. So when he reach the place wey he wan do am, Dem say na there na this yawa come happen. E come fall for ground. Now dem come tell am say na the person wey e wan kpai, this person spirit too much. No be every day, everybody you fit kpai. No be everybody you fit come carry matter, come do wetin you wan do. So now, dem want to know who send you first of all to do this ritual. My people, this woman carry name come out. E go shock you. Mama Judy Ekwensu carry you name come out say this ritual wey e come do, wey e concern to kpai somebody. E say na Judy Ekwensu and Yo Yo Yo. Na dem say na make e come do am. In fact, na im pikin tell am say make e do am for you. Say you no get person go call for their family. E get the contract wey you dey pursue. Hey God. E get the contract wey Yo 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 dey pursue. As e be say e no fit get am. E say e get the contract wey e be say Yo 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 dey pursue. Yo Yo Yo, e no get am. So Yo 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 come talk say native doctor tell am say make e go do this thing, do this thing, and this thing concern every ritual. Dem say even kpai matter, e fit even enter. So when dem catch am for those things wey e carry and wey e go do, dem say that thing dey dangerous. Make e provide the person wey e send. Dem say dem come take police arrest am because the native doctor wey e go meet, dem say the person, native doctor dey use part of person take dey do the thing. Now, e come say na Yo Yo Yo, na e send am to do the thing. When dem carry am comot for that place reach station, it was a big argument and trouble. Dem come call Yo Yo Yo. Dem arrest your mother-in-law. First of all, Yo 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 say your mother-in-law don kpai. Hey, whoa. Now dem say, ah, your mother-in-law don kpai. The woman wey dey for police station, who e be? That goes, ah, him wife mama don kpai, which is me e dey refer to. Now e come tell Judy Ekwensu mama say, ah, e say mama don kpai. Say no, tell am say Judy Austin mother. So now then dem come tell am say no, they are referring to Judy Austin mama, no be me. E come say, okay, wetin e fit do for them? Dem say e need to report to the nearest police station. Dem want to talk to her. Now the man come say, okay, wetin e do? Wey dem say make e report for the nearest police station. So now dem come tell am say, ah, my mother-in-law dey use person body, dey kpai person body, dey do person things. So when dem catch am, catch the native doctor, when dem come raid, the woman say na you send am. Dem say Yo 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 laugh. Yo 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 laugh well well. Yo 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 laugh well well. Come tell am say, come. Come. No be me send am. Make una carry phone. Make una trace the person wey e be say na him send am. No be me. Make una carry out una private investigation. Anything una wan use the woman do, make una use am do. I no send am do ritual. I no send am kpai anybody. I no send am carry person bone. I no send am do anything. So anything wey e carry, na head e go take am. This is not me. E don tey wey anything wey dem do for that family, say na your name na im dey put. But this time around, you say e no go gree. E say e no go gree make dem use the name again take dey lie, because e don tey wey this family dey use the name dey lie. So it's no longer acceptable. It's not going to take it. My people, na then dem come back. Na then Judy Ekwensu come tell am say no, no, no. Say wetin Yo dey do, e no good. Make Yo accept and bail the woman come out from there. Yul say no. He no go claim wetin he no do. He no know wetin ritual wey your man go do. He no know whether woman be dey involved. He no know wetin dem go do. So he no go claim am. Now he come say, you know say mama no well. Carry letter go give them for station. Tell them say mama get cold, cold, they go release am. Now Yul come say he no dey go. You and your brothers and your sister, carry the letter, go give them for police. Tell them say your mama get cold, cold. They will release am. But him, Yul Edochie, he no go do am. If una wan go do am, make una go do am. He no dey carry una mama say he get cold, cold, no get cold, because your mama lie for your head. Because no be him sell am. Na so una dey do am for una family. Anytime police arrest una, una go call you. Anytime wey dem catch your brother for thief, una go call you. Anytime wey dem catch your sister for hotel, una go call you. Anytime wey dem catch your pikin, your son for thief, una go call. Anything wey dey happen for your family, dem go say you. Now you say, no, this time around, I am not buying this. I am not going to take this one. My people, na then the wahala come take dey for ground last, me and una dey talk so. Kasala problem come dey everywhere. Who is going to bail the cat? Dem no know where the matter dey go. Na so we see am. Share, comment, and like, and I will see you for my next video. Thank you, and God bless you all.